Bi ziwan û şîrên ma bi xêr, rêyanbazên milletê ma bi xêr, şima sînînê selametê weşî umudê ma est û şima hewlî rindî selametê. Embazên milletê ma, rêyanbazên, xocayên, tûtên, qîcên, çênayên, ceniyên ma bi xêr, merheba. Şarê ma, milletê ma sê Partiya Demokrasiya Wextê Zemanî dem inî wextê. Reyna zî eşkira vendanê. Mavonê şarê ma mevindêne cayê xwe. Temaşe mekinê, sêr mekinê. Eger şima temaşe û sêr bikirê, şima tim û tim şarê bîn, xebatê şarê bînan, temaşe û sêr kenê û wextê şima vêrino ra şeno. Ama çi kar, çi xebat, çi erc nekweno destanê şima. Ewro Demokrasî Zamanê Partîsî partiyê ma yo firseta, yo haja, yo ercekî şima dest dide. Bêrên wertê partî de ca bigên bibên aza weçîneyîş nizdîyo. Ez eşkera vana. Înê hikûmet wextê xwe weçîneyîş nenanoro. Wextê xwe ya ver weçîneyîş nanoro. Eger şima vacekî eîgê bi namê ma, bi nasnamê ma, bi nasnameyê xwe, bi ziwan û kulturê xwe, wazênê nû welatê de mazekî ciyêşê xwe, bi ziwanê xwe, bi kulturê xwe, bi urf û adetê xwe dawam bikire, êzî bêrî weçîneyîş, şêrî parlamento, semêlê ma, milletê ma, zagûn, semê zagûna newê kar û xebat bikire, gereka ma ro, yew roj ro, jew hefte ro, jew mang yew mang ro, bibe azayê partî xebat bigir, gure bikirî û ma vacekî ma zî est ê. Şarê ma, milletê ma, şarê Çolîk, şarê Xarpêt, şarê Dêrsim, şarê Ezirgan, şarê Diyarbek, şarê Sûrek, Sûk, Sîverek, Çêrmûk, Pîran, Hanî, Erganî, Lîce, pêro Sûk û şaristanê ma sifte wezîfe û pîl şima ser dikû şima partiyê xwe wertê bêje. Qandê înî bajaran şaristanekî mivayekî zazayê têdî ciyênê, qandê diqat û hîrqatê êzê mavacekî nüfusê ma, omarê ma İstanbulê, İzmîrê, Ankara'yê, Antalya'yê, Mersin'ê ew bajaran şaristanê bînan de est. Bêrên partiyê xwe de azad be. Ca bigên partiyê xwe biresnên çewresî jew, çewresî yew, çewresî jû şaristan de wa teşkîlatê xwe tamam bikire, ma weçîneyîş li ca bige. Eg ana nebû. Tim û tim vateyên belaş, vateyê veng. Tim û tim lomekerdiş û şarê bîn veng. Çi kar neşeno ser. Ma reyna zî vendanê. Çi pêkar dernekê ma êstî. Çêk çêkil xebat kenî wa bikire. Eger şima xebatê jo pêkar çewt bînên, xelet bînênê, kêm bînênê, dekwênê wertê cê bibêne azayê a komel, dernek, pêkar û jadê pêropiya bi ambazara karê xwe raş bikire. Eger şima partiyê kêm bînê, kêmanî tedî bînênê, bêrên wertê partî de bibên aza, ca bigên, wezîfe bigên, xebat bikire, pêropiya ma raş bikire. Ama gey jî înî sebebon, sobna sebebê şima gereka çinê. Sobna sebeb qebûl nebene. Sobna sebeb desirmayê şara. Sobna sebeb zonê xwe bin zonê bînan de heliyeyîşê cî de temaşe kerdişo. Sobna sebebê şima çînebîyîşê zonê ma o. Zonê ma ewro dekotu wertê cilan teyvanê. Egerî dekotu wertê cilan mavon nê. Zonê ma hema sêrpayo wertê şêlîk, şaristan, sûkan de, dukanan de, kiyan de,
قالو قصه بنو آنانیو اما حقیقتا تلیکو پیل استو علمی برای علمی زی چه اشکنو نو اثبات بکو تلیکو پیل زون ما سر استو بری ما پیرو پیا نه تلیکه ورته دا برز کری ما دست بده یو بینو ما پاشت بده یو بینو ما ارمه بده یو بینو ما سر akıl bide teve peropya kolektivizm peropya kombeyişi aklı peser ameş pera secera ma münakaşe bek ma kısa kal bekir ma kararanı zalalan eşkira rone oma ama ma kar bekir ama ma gerek kar u khabat ca bekir eğer anane bu tem nüşte etiyadı icadı tespit kerdi şey te problemon çi mesela ne benaser şare maşıma vineni euro namı ku cerabone terörsüz Türkiye goreme gereka nameni haşti enka ene programu ku esto raver şeno eği ver vattığı ni karkene se MHP, se AKP, se DEM Parti, se partiyanı binan kısa o kalkene parlamentoda cagene ma o parlamentoda niye vane ki partiye ge parlamentoda cagene sen vekil sen mahpus berin pihat ma zagun yaski tarafane anayasa ne urone ma vane ne vekile ne mahpuse euro parlamentoda cagene seva haşti neşi uca. Yani parti seva haşti ma berise ma haşti ane ma bratiyo seci ane ma zaguna nevunane ro no semeda millet ma veçinene ma bivijnene ma şene parlamento no karkene no semeda neşi veçineş. Ma se millete zazan o parti vakti demokrasi dem ma teberi parlamento de ne wazene ma muhatap bigir ma ne kabul neken ma heşyar ken raynaz şema fam o çiogo zazay wazeni vaştite zazayan ve ilimzanane zazayan ve roşnaberane zazayan pekaro dernagan zazayan parti zazayan ra fikir megir çe karo khabate şema neşena sere karo khabata ke neşi sere euro tüzagun kanun yasa nevone meşte problem kuçenda şaristanda sukanda keyanda devam ken millete ma roşnaberin ma ceniyo çenayin ma khorten ma delalin tüten kıjen ma pira khora vajen kek khora vajen vay khwa pilra vajene werte hareketi zazanda rav cay khubigir ege ana nebo zone ma vera halişeno partiye khora warte vejen zone khora warte vejen venda ma bedin vajene berin ityama hazire ma wazin teşkilat rone şema berin tenano teşkilat rone resmi ve cay khubigiro eger ana nebo ez eşkira vajere gore vineyşeme serra maya ver sarı de hanzaro vis şeşin ena mangede belki veçineş biyo qediyo ray nazışma vajeri ki parti ma çinebe parti ma nebe ki ma ray bidece şema şöyle ray bide gariban biri şar av şarugo euro ma çi ne hasibneno vate ma bile naneca muhatap ne gene ray nazi eyene ser ray nazi ey parlamento qısekene şema tena temaşekene hama raw hama waqt esto goreme jo serrat pya veçine iş beno jo ser miro merdim eşken uzaf kar bikiro şema yo bi yo qafle kom berim pihat roneyşe partide bajarı xo suke xo belde xo peroda bacema hazire mazi biri teşkilatın rone ma veçine iş hazır be ambaze rica kana millete ma no khabat tena khabat yo kom yo gruba qışkek niya no xabat jo milleta
xebatê yew milleta, xebatê yû milleta jû milleta. Berên na xebatê nû kardin û gure di ca bikin, kar bikin, gure bikin, xebat bikin. Wezîfê xwe biyarinca ma pêropiya bişê vajî, beşkî vajî mazî estê. Mazî estê. Ewro mavon mazî estê, vengê ma sewtê ma kêm şelo. Neresen û cêyanî bînan. Eyzê ine halê ma re razî ye. Partiyê bîn pêro ine halê ma re razî ye. Ew niwazenê ma teşkilatonê xwe tamam kir û biçe weçîneyîş 2 milyon 20 milyon reyanê partiyanê bîno ra top kir biyarên demokrasî zamanê partî dezaparî. Nosê me da çi televîzyon, çi radyo, çi gazete behsê ma nekin û kar û xebatê ma ewro dezapar ez sondwanina ma zav partiyon li vêşiya zafiyerê kar û xebat kenê. Ama çi koşe de nêno nîştiş. Kes neşir nikin û televîzyon neşir nikenê, radyo neşir nikenê, rojnavêr qise ser nikenê. Nosê me da nêno vîneyîş. Nosê me da. Şima dî ewro me qise kir. Wekîlên AK Partî yên Çolîk werdê Zazon kenê werdê Tirkan. Eyzê çepkon kenê. Ana beno. Şima hetanê kam wekt. Ma hetanê kam wekt însanekî ma zonê ma, kulturê ma, tarîxê ma, coğrafyê ma temsîl nikene ma şawênê ma berşo parlamento. Ey pîzê xwe girt ke, ey pêro kiyanê xwe, dostanê xwe, ambazanê xwe bikêrî kiştê xwe, seva têna menfaatê xwe ina dünya, ma seyo millet, seyo zon, seyo kültür vînî bî. Ana beno, hesab biperse. Hesab bi partiyên û persêj. Bêrên azayê partî bin, xebat karê partî de ca bigir. Eger ana nêbo no sedsera vîsto jûn, yani 21. yüzyılda sedsera vîsto jûn yûn de ma pêro bene vînî, zonê ma beno vînî ne insanet ne qebûlken, ne namûs ne qebûlken, ne vicdan ne qebûlken. Ma ne qebûl nikene. Zafra tên ma ambazê dezapar de, ambazê bîn, roşnaberê ma zafra tên kar û xebat kenê. Şimaz temaşeyê nû kar û xebat mekenê. Şimaz bêrên wertê nû kar û xebat di ceh xwe bigire. Ambazê rica kina partiyê xwe wertê vijîne. Bêrên teşkilat ca bigire. Bibên azayê partî. Me xwesîsî zonê xwe qise kir. Eygî zonê ma fam kenê we sirtî bêrê refanê ma di ceh bigire. Ma meselê ma meselê demokrasî û zonê ma ye. Şima pêropiya hürmet kina, hürmet kina, hürmet kina.